batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. الآية. Ta'limut Tahid wal Amal ek lombor gurufór muazzaz ulamai ikram, izzotor kabil murubbi hozorot ol juwan báiyain ol, fordanocin hóatin ol ar maa bóinain ol. Ar zedún báiyaindór hañsé aññí gunágaror boyan foóñser, aññí gunágarolla dua gorór. Fottí ekzonoré añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí ze ziyót asó, yór mazé hefzo amanor mazé asón, ar sehet afiyotor tábolla dua gorír. Aññí onorár samne Cóbe Borator sombonde kessú hotábattára hoóbolla bóli óre házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Muhtaram samine keram, añárattún Cóbe Borat zibá asé ibá ankorib aiyóre tarík ibá foóñser goi. Toi ehón Cóbe Borat hoóde ibár sombonde kessú fózilotor de mosáil ókkol asé. Ze fózailor de mosáilor sombonde abar golot mochúr hodún cisó asé. Ziínoré goríle sówab noó, héndilla cis hodún sówab mone gorí goré, ar kessú cisóre goríle aijor, iínoré cúçi diya féla za, nizor buzá loi golot, fahám golot, mochúr hóbor loiyóre. Allah subhanahu wa ta'ala kalame pakor mazé boyan diyé, Bismillahir Rahmanir Rahim. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Allah subhanahu wa ta'ala boyan diyé de, aññí hóde mubarok raitor mazé nazil goijjí hóde Kuranore. Hóde ehón tarálla ze tará niki aññí húdare dhoora, hítaralla bóliyóre rasta. Hóde Kuran ibá hóde rastare dahái doinnawala. Ze maincé aññí húdare dhoora, e manúic íbare, e Kuran ibáye hóde rastare dahái dibo de. Keén? Ze Allar naformani hon cis goillé Allar naformani óibo de, hon cis goillé Allah razi óibo de, hon cis goillé Allah naras óibo de, e cis yiánore dahái dibo e Kuran ibáye. E Kuran ibá nazil goijjí de aññí borkotala raitor mazé aññí húdare dhoorainnawala ókkolólla bóliyóre. Te ehón aiyí e rait íba borkotola rait íba honnúa? Allah tabaraka wa taala boyan diyé, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Allah subhanahu wa taala boyan diyé de, e Kuran ibáre hóde aññí Lailatul Kodoror mazé ki goijjí? Nazil goijjí. Lailatul Kodor zibá asé ibá, Romzane Mubarok zibá néki añárattú samne aiyér de mac, Cabanor mac mori baade Romzanor mac ziyán néki asé, e Romzan macor mazé, Romzan mac, e mac yíanor mazé, e Lailatul Kodor zibá asé ibá mac yíanot. Hóde Lailatul Kodoror mazé añí Kuran Córif ibáre ki goijjí, añí nazil goijjí. Allah subhanahu wa taala, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. E Romzan mac hóde ó mac uwá, ziyán mazé Kurane, Kuranoré ki gorá giyé, nazil gorá giyé. Sura Bakarar mazé fura tafsir bafe ki goijjé, Allah subhanahu wa taala ayat ibá cán mazé, Sura Bakarar mazé beci lamba tafsir cán boyan goijjé. Mufassirin hozorot ókkole ayat ibát. Baad manúic ókkole hoóde, e Lailatul Mubarakot murad óiye dé, hoóde Cabanor 15 tarikar rait zibá asé ibá. Éilla óile Cóbe Borator rait zibá néki hoór, ibár mazé Kuranoré ki goijjé, nazil goijjé, en hoiyóre kessú manúic ókkole yiánoré ki goré, golot mucúr cis yiánoré manúic ókkole ekrar goré, sarasor yián óilde golot, yián óilde no do, yián óilde mosala, Cabanor 15 tarikka zibá néki hoór, Cóbe Borat buli hoór, e ibár mazé Kurane Kerimoré nazil goijjé buli ze manúic ókkole hoó, yián óilde golot. Dolil sára yián. Kurane Kerim zibá néki asé ibá, Allah subhanahu wa taala Romzane Mubarakor mazé, Lailatul Kodoror mazé nazil goijjé de yián Allah subhanahu wa taala nize baziyo ki diyé, boyan diyé. Ar hadis corifor mazé yó asé. Caban, ehón ze hádis ólor mazé Hádis corifor mazé Cóbe Borator mazé zibá néki Kuranoré nazil goijjé buli hoódde yián, yián ekkán mosala. Keén mosala? Allah subhanahu wa taala Cóbe Borat zibá néki aiyér, samne Cóbe Borat ibár mazé tamam ham ókkolóre Allah taala mokoror gorí féle. Yahá tok ke hon manúiccúa hár loiyóre nek biyá cádi óibo, hattí howá fua óibo, howá morotfua óibo, hone háyat hodún faibo dé, hattí hodún rizik óibo dé, rizik, har rizik horima óibo dé, hone horima gorí amodoni goríbo dé. E Allah bála bura iín beggín ki gorí féle? E Cóbe Borat aiyér dé, ibár mazé Allah subhanahu wa taala taksim gorí. Hon manúiccúa hodún bálai goríbo, hon manúiccúa hodún neki goríbo. Hétolla bóliyoré Allah subhanahu wa taala mohólukat ókkolólla bóliyoré dolil yián sabet de, manúic ókkol elmó córiiré hásil gorá. Allah subhanahu wa taala yar agottún e dóronor cisín Louhe Mahfuzor mazé lekí félaiye. Forictar maiddome. Añára tamam bosór ki goijjúm de, ki no goijjúm de, iín. Hétolla bóliyoré añára zar kual neki nosíb fára, ei báiye añára mac iínoré ki nogoijjúm diya, kodor nogorí, odode añára manzakká oinno nizor háyatoré ki gorí félaiyum de, haçai félaiyum de. Lailatul Mubarokottún murad óilde Cóbe Borat. Zeéilla niki, فيها يفرق كل أمر حكيم. Ibáttun buzá giyé de, Cábanor 15 ziyán niki rait asé, yiánor húsusiyot, fozilot sabet asé. Allah subhanahu wa taala e Kuran ibá Louhe Mahfuzor mazé samai duniyair mazé uggúa borkot wala raitoré Allah taala ki goijjé? Nazil goijjé. Yián óilde nizor eredar mazé Allah bonda ókkolor Allah bonda ókkolore basaibálla bóliyoré, bonda ókkol bálai torof etalalla bóliyoré, Kurane Karim ibáre Allah taala nazil gorónor ekkán moksód. E rait ibá óilde borkot wala rait, e rait ibá Allah subhanahu wa taala er Kuran nazil goijjé de Allah subhanahu wa taala rait ibár mazé Allah subhanahu wa taala har ek manúic ókkolor hode cis ókkolore Allah taala ki goijjé? Allah mamala iínoré faisala gorí felaiyé. Faisala gorónor baade Allah subhanahu wa taala iínor anjam Allah taala, Allah subhanahu wa taala mutayin gorónor fore abar fóricta ókkolore sofurot gorí diyé. Zendilla niki añára eçé ek mottot ki gorí felaiyé ham ekkánoré? Hodún di goijjún de, hodún di nogoijjún de, yián ekzonottú kuthá yián guñça loi felaiyé. Loi baade ehón ibá mazi kuwala ibá ye kessú ki goré? Abar ibár mazé nofá ók ba noók, ibáye 5000 tiañ di loi baade, abar ibáye kessú uzir nazir ókkol dóriyoré, ekzonoré 3 tiañ loi, 100, 200, 300 hérimma goríyoré, goór ani baade ibáye ham yiánor anjam di. Yíayo Allah subhanahu wa taala mutayin gorí felaiyé de manúic har háyat hoddúr, honnúa horimma óibo, hala ranga honnúa óibo, maiyafua morotfua honnúa óibo, har rizik hoddúr óibo, bála neki keén óibo, iín beggín Allah faisala goijjé. Allah yíanoré mutayin gorónor for abar fóricta ókkolore yían ki gorí diyé? Sofurot gorí diyé. Sofurot gorí diyé de, ehón fóricta ókkolore sofurot gorí dibar cómot mazé hoiyé de, ibá óilde eén rait, ziyán mazé neki nazel óiye de Kuran. Kuran nazel óiye de rait ibá. Beci hékmot wala rait. Maariful Kuran, sóffa lombor óiye de 98, jildo lombor óiye de 2 mazé hotá yían likké. Ehón aiyí yíanor mutallak, yíanor sombonde mufassirin hozorat ókkolor, jamaat ókkolor híyalor mazé Lailatu, mufassirin hozorat ókkole e yíanor híyalor mazé Lailatin Mubarak, Lailatin Mubarak ziyán niki hoiyé, yíanottú murad óiye de Cóbe Borat. Zendilla niki, فيها يفرق كل أمر حكيم. E ibáttun zana óiye de, Cábanor 15 tarik zibá rait asé, rait ibár húsusiyot. Yíanottú murad Kuran nazel ówa no, yiáñtti murad óilde fozilot sabet. Yiánottí murad óilde Kuran nazel ówa zibá asé yiánor, yiánottí murad hákikoton Kuran nazel ówa yián no, bolke yiánottí óiye dé fáisala murad. Kuranoré fáisala goijjé dé, Kuranoré nazel goijjé dé Allataala Cóbe Kodorot, ar Cóbe Borat zibá niki hoór, e Cóbe Borator mazé ze cisoré niki fáisala goijjé, e fáisala ki goijjé dé, hon manúic hoddúr háyat táibo, hara langa, hon manúic hoddúr neki goríbo, e ce hodin zin niki giya goijjé, e ibá óilde, yiánottún ibá óilde fáisala murad. Éilla óile nozulottín murad óiye dé, e yiánottún Lailatul, yiánottún murad Lailatul Mubarakattín murad óiye dé, hákikoton hóde Allataala fáisalaré nazel goijjé dé hoódde. Uggúa óilde Kuran nazel ówa, arekkán óiye dé Kuranor fáisala, arekkán óiye dé hamor fáisalaré ki gorá? Nazel gorá. E yiánottí murad óiye dé Kuran nazel ówa no, yiánottí murad óiye dé hóde Cábanor 15 tarikor rait zibá niki hoór ibár ekkán hususiyot, yiánottí murad óiye dé fáisala ziyán asé yián Allar fokkóttun fáisala nazel óiye dé Cóbe Borator 15 tarik ibár mazé. Hétolla bóliyoré e rait ibár mazé Allah subhanahu wa taala Kurane pakoré ki goijjé? Nazel goijjé bóli ziyán fáisala diyé, yián nozule hákiki Cóbe Kodor. Cóbe Kodor ziyán asé yián, Allataala Cóbe Kodoror raitor mazé Kuranoré nazel goijjé, Allah Cóbe Borator raitor mazé ham ókkoloré fáisala goijjé. Hétolla bóli zahéri hotá óiye dé yián, Cóbe Borat ziyán asé, Cóbe Borator mazé Allah subhanahu wa taala fáisala goijjé dé ham ókkoloré, nazel goijjé dé ham ókkoloré, Kurane Karimoré nazel goijjé dé Allah subhanahu wa taala Cóbe Kodoror raitor mazé. Cóbe Borator hókum óilde ekbar Romzan Córifor mazé Cóbe Kodor zettór mazé aiccé, e Kuranoré Allataala Cóbe Kodoror mazé ki goijjé? Kuranoré nazel goijjé. Kiyólla? Allataala abar adodon hár fáisalaré dui mottó, Allataala dui mottó, dui mottó goré. Ekkán óiye dé tojowiz, ar ekkán óiye dé nefas. Yiánor mazé yó Allah dui mottó goijjé, tojowiz edde. Ehón tojowizottún murad óiye dé Cóbe Borat, nefasottún murad óiye dé Lailatul Kodor. E Allah subhanahu wa taala Lailatul Mubarakattún murad, Lailatul Mubaraka ziyán niki, zibá niki óiye, Lailatul Mubarakattún murad óiye dé. Ar hádis córifor mazé za boyan goijjé, e rait ibá óiye dé, yiánottí buzá giyé, yiánottí murad óiye dé Cóbe Kodor no, Cóbe Borat. Tobolike Sof, At-Tobolik bóli uggúa kitab asé, sóffa lombor 14, jild lombor 8 mazé hotá yiánoré likké. Cábanor wojhe tosmiya ki? Hádisor mazé aiccé, e mac ibár mazé ruzaré rakóinna walar uore Allar rahámot, Allar bálai ókkol ki óibo? Nazel óibo. Yahá tok ke ibá jonnotor mazé dahel óibo. E mac ibá óilde rahámot ókkol fóloinna wala mac. Etolla bóliyoré e Cábanoré Cában bóli ki diyé dé? Nam diyé dé. Fazailul Ayyam wal Cuhur, e kitab ibár mazé Sófa lombor 99 mazé hotá yiánoré likké. Ehón aiyí Cábanor mazé hóruf asé dé hoó. Cábanor mazé hóruf asé dé fañssúa. Cin, ain, ba, alif, nun. Hár ek hórufor mazé ekkán ekkán ki asé? Alamat asé. Cínottún óilde carafotor torof ki icára. Ainottún, yárforettú zai ain. Ainottún murad óiye dé morotobar torof icára. Battún murad óiye dé bálair torof icára. Alifottún murad óiye dé ulfotor torof icára. Nunottún murad óiye dé nurani ziyán niki asé, yíanor torof icára. Allah subhanahu wa taala e fañssán enamat Allar fokkóttun bonda ókkolore ki goríbo ye? Allah taala boccíc goríbo. E Cábanor 15 taríkka rait ibár mazé manúic íbaré dibo. Zar bútore Cábanor zodi ce Cában ziyán asé, yíanoré zodi haçai zainní dé óile Allah taala zeilla haçaitó, héinla haçai dé óile. Goniyatut Talibin, inor sófa lombor 356 lomboror mazé e hotá yíanoré likké. Ehón hár ek akol mon edde siyasot wala manúicolla bóli yián zoruri dé, Cában macolla mazé gofolot gári goríyoré Cában macoré no haçon. Kiyá Cában Romzane Mubarok ziyán asé, yíanor estekbalolla bóliyoré e mac ibár mazé toiyarire loón, ar guná wagairattún toubare gorón. Ze niki ze honó kiyottún, ze honó ham horos zodi ce Romzanor age zodi ofuron táigiyé dé óile, Cában macor mazé ham yíanoré fura gorí loi felon, zehóte Romzan Córifor mazé, Romzan Córifor ruzaré dóri fare fán. Cában macor mazé Allah subhanahu wa taalar dorbarot ahadari edde geri diyari gorí sóccai dile Allar hañsé ruju ói, e macor mazé Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé añára ahadari geri diyari goijjúm. Kiyá Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Rojob mac edde Cában macor mazé Allah subhanahu wa taalattún rahámotoré torof goríto, ar diloré sáf goríto, batel, baten ziín niki biyaram, ziín niki biyaram ókkol asé, e iínoré dui motto ki gorí felaitó diya, batel ziín niki asé iínoré sófai gorí felaitó. Ar Cában Romzan Córifor mazé ze ham niki zururot óito, ham iínoré Cában macor mazé adai gorí felaitó, zehóte Romzan Córifor mazé ki diya no foré fán, anjam diya no foré fán. Étolla añárattún e cis yíanoré kiyal gorón foribó dé, aziya din uggúa giyé goi, aiyédde din uggúa giyói de íba, e añárálla bóli hoilla kimoti din guzori giyói, aziya añárálla hoilla hocánti din aái foóñicce goi. Añáttun aziya gaa sehét asé, foicá asé, dhemar thík asé, aiyédde háilla añáttun héndilla dhemar thík táibo né, sehét táibo né, yián honikiyé hoi no fari. Ar zinda táikkun né moriyum, yiáno hoi no fari. Etolla guzori zargói de din yián, guzori zargói de cómoi yián, añárálla bóli óre din yián behétor, añárálla bóli aiyédde háilla din yián ki hótoranak din, náki ocántir din, yián aññí nizeyó hoi no fari. En hoi, añárattun yiánoré ebirotoré gorón foribó. Zendilla niki Rojob mac guzori giyói, E Rojob macolla to, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. E Rojob mac ziyán asé, Rojob mac yíanor mazé Caban mac edde Romzan macor amol ókkolore fura goríbolla bóliyoré Rojob macor mazé toiyari lon. Aijja Rojob mac giyói Caban mac goillé goi. E Rojob mac edde Romzan macor dormiyanor mazé foijjé dé Caban mac. E mac iínor mazé Allar ebadot, Allar etaat, iínore beci goríbolla bóliyoré cómoi iínore beci kimoti edde gonimot buzónnan añárálla bóli zoruri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorote Umar rodiyallahu anhure nosiyot goijjé dé, e fañssán cisor agottún fañssán cisore hoóde gonimot buzó. اغتنم خمسا قبل خمس, fañssán cisor agottún ar fañssán cisore tuáñra gonimot buzó. Hoóde juwani ziyán asé, juwani yíanore bura, tuñí burar cómoi aibar agottún juwanire gonimot buzón. Hérimma biyaram óibar agottún tuáñttún ze ekkán niki aramiyot asé, yíanore ki buzó, tuñí yíanore gonimot buzó. Foicá horí loi fárot asó ze thaimor mazé, foicá horí loi duk faibar agottún, foicá horí tuáñgori maldar ziín asé, iínore hoóde tuñí thiañ foicá iínore gonimot buzón. Zehóte tuñí ki nuaibar age, mal nofúraibar agottún. Moot aibar age age tuáñr zindigi ziyán asé yíanore tuñí hoóde gonimot buzó. Hoóde kiyá, tuáñttú zodi burár abosta aigiyói, ó Allah, abar ekká juwanigán faitam, há, honótte faitam no. Aramiyotore aññí kodor nogorí, biyaramot fori giyói de thaimor mazé, aññí zodi abar ekká Allah aram óitam ena, ela aññí edde onorá zodi ce Allattú ela ze arzu gorí dóile, yíanore honótte nofaiyum. Tuáñgori accílam de thaimor mazé, foicá horí diyé de iín loi, nicá, córa, fozul zahar mazé estemal goijjí, zodi foicá furai baade, Allah aññí ekká gorí foicá horí agor dóilla óitam bóli, Allattú zeilla hoiyó seilla goittám diya, huñsu goittám de añárar, iín óilde huñsu gorá, huñsu hotá hoó. Moot aibar agottún hoóde háyatore kodor goró, mootor fore koboror mazé zai tahajjud nomaz foijjum diri, hosu foijjum diri, alu háiyum diri, ece goijjum diri, beggilin bút loi meçi haitte fán óibo baziyot. Hétolla Hozorote Umar rodiyallahu anhure Allar pegambore nosiyot goijjé de, hoóde tuáñra fañssán cis aibar agottún fañssán cisore ki goró? Gonimot buzó. E sáhaba keram ókkole, ókkolor amol ki accíl? Hozorote Anas bin Malik rodiyallahu anhu, tañí rewayot Rasulullah sallallahu alaihi wasallame tará Cabanor sanore dekíle Kurane Karimore beca beci telawot goittó. Ar musolman ókkole nizor musolman báiyainde hoóde tará zakatore adai goritó. Gorib miskin for fukura ókkolore ítara hoóde zeddúr fare eddúr ítara takot mutafek sodaka hairat ebong mosada ókkol goittó. E Romzane Mubarok agottún ítara Caban macor mazé, Romzane Mubarokor mazé ruzare bec bec rakító. Héndilla hákime zodi honó koidi banai raikké de, ziyólot raikké de, éilla manúic ókkolore dhahai dhahaiyóre ítarare hóter de saza ókkolore diyóre Romzanor age ítarar hót saza zeddúr aiyé eddúr jari gorí ítarare de ki gorí felaitó? Hálas gorí felaitó. Ham horot goríbolla raikké de guwór muzur ókkolore hóde koros ogaira zin asé inore adai gorí felaitó. Ar dusára kessú usul accíl de, usul óilde Romzan Córifor san zettót nozoror mazé aitó, manúic ókkole gusólore goríyore sáhaba keram ókkol pegambore etekafor mazé boói zaitó. E hotá yián Ganimotut Talibin, sóffa lombor 356 lomboror mazé hotá yiánoré likké. Allah subhanahu wa ta'ala forman asé, "وربك يخلق ما يشاء." Allah subhanahu wa ta'ala ze ciz ókkolore saá, iínoré foida goré, ze ciz ókkolore saá, iínoré Allah taala Allah taala iínoré ki goré bóle? Foida goré. Ehón Allah subhanahu wa taala nize, Allah subhanahu wa taalaye foida goijjé de ciz ólore sair ciz, sairgán sairgán cizoré thani loiyé. Ciz foida goijjé de inor bútottún. Keén basíyoré loiyé. Keén basí loiyé de? Allah subhanahu wa taala beggínor age forictá ólor bútottú sairgúa forictáre loiyé. Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalam, Hozorote Israfil alaihissalatu wassalam, Hozorote Mikail alaihissalatu wassalam, Hozorote Izrail alaihissalatu wassalam. Tofsir beci lamba, muktosor bábe hoóidde. Yárfore Hozorote, yárfore ar sairgán cizoré muntahob gorí loiyé. Iín óilde ki? Nobi ól. Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalam, Hozorote Musa alaihissalatu wassalam, Hozorote Isa alaihissalatu wassalam, Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi. Yárfore nobi ókkolor lonor fore abar sáhaba keram ókkol loiyé. Héçe bútottún, sáhaba keram ólor bútottún ek lomboror mazé Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu, dui lomboror mazé Hozorote Umar rodiyallahu anhu, tin lomboror mazé Hozorote Usman rodiyallahu anhu, sair lomboror mazé Hozorote Ali rodiyallahu anhum, anhu wa anhum ajmain. Yárforettún zaiyóre nobi ól baade abar mosójid ókkol loiyé. Mosójid ólor bútottún fozilot wala ciz loiyé de. Allah foida goijjé de héçe dui bák dóre goijjé, héçe Allah zare saá tare foida goríyoré, héçe bútore abar beci ijjot wala buli basí loi de. Dahá modde. Mosójid ólor bútore Mosjidul Haram, Mosjidul Aqsa, Mosjidul Madina, yáni Mosjide Nobowi. Ar ekkán óilde Mosjide Taure Sina. Héçe din ólor bútore behétor din ókkol giya goijjé de héçe bútore Idul Fitir, ziyán niki Idor din. Idul Azha, ziyán kurban, Arfa ar Acórar din ziyán asé yián. Zilhojja macór 10 tarikká ze din asé yián eriya, dusára din ziyán asé yián. Yárforettún zai rait ólor bútore Cóbe Borat, Cóbe Kodor, Jumar din, yárforettún zaiyóre Id. Héçe bútore Cóbe Kodor ziyán asé yián beggúnottún aró fozilot wala. Hólasa hotá, yiánoré hobálla somor, Allah subhanahu wa taala foida goijjé de héçe bútore, Allah dui bák goijjé, héçe bútottún abar fozilot wala ciz ókkol loiyé. E loiyé de héçe Allah subhanahu wa taala forictá ólor bútottún Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalam, nobi ólor bútottún Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sáhaba keram ólor bútottún Hozorote Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu, héndilla mosójid ólor bútore Mosjidul Haram ziyán asé yián, din ólor bútore Zilhojja macór ziyán niki dusára din asé yiánoré torji diyé. Rait ólor bútore Allah subhanahu wa taala Cóbe Kodoror rait ziyán asé yiánoré ki diyé? Fozilot diyé. Hólasa hotá, yiánoré hobálla somor, Cóbe Borat yiánor mazé Allah subhanahu wa taala, "إنا أنزلناه في ليلة مباركة" ziyán niki hoiyé, e rait E ayat ibáre hoónor mazé, e Kuran ibáre Allah subhanahu wa taala cóbe Barator din nazil goijjé hoódde yiánor murad noó, yiánottú murad óiye dé Allar fáisala yiánottún hóde manúic ókkolor amaloré ebong fozilot Allah taala Kuranoré nazil goijjé hoódde yián cóbe kodoror mazé, cóbe Barator mazé, yiánottú óilde fáisala murad. Uggúa óilde nazel, ar uggúa óilde fáisala. Eén nohoiya, e, tui zaga uánot zabi duwa tui edde tui. Zaga ekkán mazé duizonoré de feçáiye. Zaga óiye dé ekkán, manúic de feçáiye dé duizon. Éçe abar hoódde, dini zone abar ki goríba? Hóde ezzone hána háiba ni, ar ezzone sálon, ezzone hóde dán lagaibá ni, ar ezzone hóde híinoré céñçi diba. E yíala yó Allah subhanahu wa taala Lailatul Kodor, cóbe Kodor zibá niki asé, ibár mazé Allah Kuranoré ki goijjé? Lailatul Kodoror mazé nazil goijjé. Cóbe Borat ziyán niki asé, yiánor mazé Allah subhanahu wa taala manúic ókkolor fáisalaré ki goijjé dé? Allah taala nazil goijjé dé. Etolla ze manúic ókkole Kurane Kerim Cabanor 15 tarikká nisfe Cabanor mazé nazil óiye hotá yián sorasor ki buli hoiyúm? Añára golot buli hoiyúm. Allah subhanahu wa taala nize baziyó hoi diyé, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Allah subhanahu wa taala Lailatul Kodoror mazé Kurane Kerimoré nazil goijjé dé yián. Etolla hulasa hotá, e ze manúic ókkole kuwal nosib bála óibo, e cóbe Borator dinor mazé Allah taala raitor mazé ziyán fáisala goríbo, yiánor mazé aññí edde onorá zodi, ehón ar ekkán hotá asé. Kiyá? Hotá lamba, eçé kessú daáñc ókkol asé. Neçe neçe kessú daáñci goré dé hodún, koumor holla haçi de dé, hók nahókore nosai, wó wó buli cíyal edde kuttar dóilla guzore dé hodún moóic asé. Ziín alemor cokól loi, musolmanor cokól loi, muúmenor cokól loi, insánor cokól loi, honór dóilla háñthen sairúan asé, nakor tolottún hána há, tirar laile faní há, thandi óile cóino gáile féla de hodún moóic asé, ítara etek gorí aibó. Hóde Lailatul Kodor edde, cóbe Kodor edde, cóbe Borat buli hoi ká giya gorá foijjé. Hotá lamba, tobiyó zeddúr Allah toufik diye eddúr hoiyí. Allah subhanahu wa taala Lailatul Kodor ziyán niki asé, Lailatul Kodoror mazé e Allah Kuranoré nazil goijjé, cóbe Borator mazé Allah taala manúic ókkolor ki, manúic ókkole hone horimma háibo dé, horimma loibo dé, háyat ken faibo dé, e ce yiánoré ki goijjé? Allah fáisala goijjé. Hár ek fáisalaré Allah taala dui mottor dóre ki goré? Uggúa óilde tojowiz, ar uggúa óilde nefas. Abar hoi dir. Dui mottor goré dé eçé. Tojowizottí murad óilde cóbe Borat, nefasottí murad óilde Lailatul Kodor. Allah nisfo Caban zibá niki asé, ibár mazé zibá niki Lailatin Mubaraka buli hoiyé, e yiánottí murad óiye dé tojowiz, yiánottú nefas noó. Lailatul Kodor ziyán niki hoiyé, yiánottí murad óiye dé hóde nefas. Acá gorír hás goríyoré añárar somosto zedún báiyaindor hañsé añár gunagaror boyan foóñse, aññí gunagarolla dua gorór. Allah subhanahu wa taalar toufik loi aññí zettáran onoráre buzái di nofailleyó thani thuni buzíba, añálla ekka gorí hás gorí holus niyote dua goríba. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. جزاكم الله خير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.